بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك، وانشر علينا رحمتك، واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف الدكتور العلامة الشيخ محمد حسن حيتو، حفظه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تقدم معنا بأن الحكم الشرعي ينقسم إلى حكم تكليفي وحكم وضعي، وإلى حكم بحسب وقته إلى أداء وإلى قضاء. Samangkèn al-hukmu asy-syar'i nèka bâdâ wajib muayyan wal mukhayyar. الثالث الواجب المعين والمخير. Wajib muayyan sè ètantowaghi, wal mukhayyar bân ollè mèlè. Ollè mèlè. هذا هو التقسيم الثالث للحكم. Dhinèng panèka, huwa èngghi hadza at-taqsim ats-tsalits panèka hukuman sè nomer tello', lil hukmi èkandi' hokom. وقد قسمه الأصوليون bân ongghu-ongghu anokom hu dâ' ka hokom al-usuliyun bhâsana bânnya'-bânnya' ulama usul, باعتبار المأمور به kalabân atong-mètong bhârâng sè èparènta, إلى واجب معين dâ' ka parkara wajib muayyanin sè ètantowaghi, وواجب مخير bân parkara wajib sè ollè mèlè. وهذا التقسيم bân dhinèng panèka nyatana hukuman في الحقيقة dâlem hakikat وارد panèka dâteng على الوجوب ing attas wajib. Pada hakikatnya, jika kita fair, jika kita jujur, kata beliau, nèka adalah pembagian dari wajib, bânnè dari ahkam. Karena nèka wajib muayyan, bâdâ mukhayyar. إلا أنه angèng saongghuna ponapa kalakowan لما كان samangsana bâdâ الوجوب ponapa wajib, قسما panèka dhâddhi bâgiyân otabâ hukuman من أقسام الحكم التكليفي dâri bânnya'-bânnya' cem-macemma hukum taklif, dâri cem-macemma hukum taklif. Ini hukum taklif bân hukum wad'i. أطلقوا التقسيم عليه, maka ajhurbâsa'aghi pasèra kabbhi usuliyun at-taqsim dâ' anokom عليه ing attasè èngghi الواجب المعين مخير وأرادوا bân عليه ing attasè hukum. وأرادوا bân akarebbhâghi pasèra usuliyun الوجوب dâ' ka wajib. Hakikatnya nèka bânnè pembagian hukum, tapè pembagian wajib, ya, Pak. Hakikatnya. Cuma karena wajib itu sudah pembagian dari hukum taklifi, maka pon ulama usuliyun akhirnya mengambil keputusan kaangghuy pembagian ka'dinto èkoca' pembagian hukum. Coma sè èkamaksod من قبيل إطلاق الكل وإرادة الجزء. Dâri bâgiyân otabâ golongan itlaqil kulli, angoca'aghi sakabbhiyânna, wa iradatil juz'i, bân akarebbhâghi sabâgiyân. È dâlem istilahna ahlul lughah, balaghah, otabâ laèn samacemma ka'dinto bâdâ istilah itlaqul kulli iradatul juz'i, otabâ iradatul juz'i, itlaqul juz'i iradatil kull. Napa itlaqul kulli? Hokom. Nèka kull, hokom nèka bâdâ wajib, bâdâ mandub, bâdâ, bân laèn samacemma hokom taklifi. Tapè sè èkamaksod nèka bânnè hokom secara keseluruhan, tapè al-juz', bâgiyân dâri hokom. Napa sè èkoca' bâgiyân dâri hokom? Èngghi Wajib sè èkamaksod. Wajib. Bâdâ itlaqul al-juz'i yurad, itlaqul kulli termaso'an yurad bihil juz'. Bâdâ ngoca'aghi Zaid jolok, padahal mon sè èkoca' Zaid dâri konco'na cèthak sampè' ka konco'na soko, tapè sè èmaksod Zaid ka'dinto sè loka tanangnga malolo. Zaid. Maka ka'dinto èkoca'aghi itlaqul kulli yuradu bihi al-juz'. Sè èmaksod tanangnga tok sè loka. Atau sebaliknya. Nèka sè èkamaksod. Wa hasilu hadhil mas'alah. Nèka biyasa. È dâlem ahlul lughah. Kaulâ panjhennengngan dâlem bhâsa, dâlem lughah ka'dinto, justru semakin ada beberapa hal sè ka'dinto seakan-akan nèka sala tapè bhendher, èngghi ka'dinto mempunyai nilai plusnya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Was'alil qaryah." Ta' tao ngoca' kakè, mè' atanya ka dhisa. Sè èmaksod, "Was'al ahlal qaryah." Was'al ahlal qaryah. Nèka èkoca'aghi anyimpen mudhaf. Èngghi èkandi orang-orang yang paham, ngoca'aghi bahwasanya èngghi bâdâ orèng sè kritis, tor ka dâlem bhâsa. Tapè ketika orèng itu pengalaman è dâlem bab majas, è dâlem bab anyimpen mudhaf, dan lain semacam, nèka tidak masalah. Ketika itu di orèng sè èkasajjhâ nèka paham. Contohnya mungkin peringatan Isra Mi'raj. Bâdâ orèng tor kadhâng nolès panitia Isra Mi'raj masjid. Mon panitia Isra Mi'raj nèka kan Malaikat Jibril seharusnya. Nah, Malaikat Jibril nèka sè dhâddhi panitiana Sayyidina Rasulullah Isra Mi'raj. Sebenarnya panitia peringatan dzikra. Tapè ngoca'aghi panitia Isra Mi'raj nèka paham nèka bânnè Malaikat Jibril la sè èkamaksod. Cuman mungkin dâlem bahasa nèka la padâ bân was'alil qaryah. Tanya'aghi ka dhisa. Mau tanya ka dhisa. Naè' nyèyor, adâ' naè' nyèyor, naè' bhungkana nyèyor. Sè èkamaksod. Ka'dinto biyasa. Neng bhâsa Arab, neng è Madhurâ jhughân biyasa. Terhadap antara naè' nyèyor. Apa naè' nyèyor mon ta' nebbhu'? Naè' bhungkana nyèyor. Wa hasilu hadhil mas'alah, bâdâna hasil ka'dinto nyatana mas'alah, yakni mas'alah wajib muayyan bân mukhayyar nèka nga' napa pambaginna. Annal wujuba panèka saongghuna ponapa wajib, qad yata'allaqu panèka tor kadhâng aghumantong ahubungan ponapa wujub bi syai'in kalabân sèttong-sèttong muayyanin sè tartanto. Kas sholati akadhi sholat, waz zakati bân zakat, was siyami bân apasa, wal hajji bân hajji, was sidqi bân jujur, wal wafa'i bân anyamporna'aghi janji. Otabâ al wafa ka'dinto anyamporna'aghi ikadân. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna husnal wafa'i minal iman." Ketika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkaèrè sareng Sayyidatuna Aisyah, polana cè' pèlak dâ' ka orèng sè pernah semma' dâ' Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta dâ' Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Maka Sayyidina Rasulullah pas nyambelli emba', onta, ponapa saos nèka bâdâ bâgiyân sè èbâgi dâ' ka cakana Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ghi patot jhâ' Rasulullah nèka patot èkacemburu. Rasulullah ponapa ajunan jhâ' lè' ghântè'è saratinan, sè ngodâ'ân, sè ghi' bâdâ, Sayyidina Khadijah pon sèdhâ, lain samacemma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara dhâbuna, "Inna husnal wafa'i minal iman." Nèka husnal wafa, sè biyasa èsebbhut bi' ghuru kaulâ Sayyid Ahmad, sampèyan èkoca' andi' ikatan dâ' abu ya Sayyid Muhammad, hadir è dâlem reunian, è dâlem pamaosan kitab, dâlem as-Saffah bân lain samacemma. Husnul wafa. Dhâbuna Al-Imam An-Nawawi, husnul wafa, memperlanjutkan ikatan-ikatan rasa cinta bân lain samacemma bân husnul muasyarah dâ' ka orèng sè pernah pèlak, pernah nolongè, pernah andi' ikatan bân lain samacemma. Wa ghairi dzalika bân laènna ka'dissa' èngghi as-shalah, zakat, siyam, haji, sidq wal wafa. Nèka yata'allaqu bi syai'in muayyan. Yata'allaqu bi syai'in muayyan. Mon dâ' iyâ, iyâ wajib. Tadâ' pèlèyan polè, wajib jujur. Wajib wafa. Wajib apasa neng Ramadan. Wajib. Nah, nèka èkoca' wajib muayyan. Fayajibu, maka wajib, ala kullil mukallafi, ing attas sabbhân-sabbhân orèng mukallaf, al-ityanu, ponapa anekka'aghi, bihi, kalabân ka'dissa wujubul muayyan, wa laisa, bân tadâ', lahu, panèka kadhi mukallaf, khiyarun, ponapa pèlèyan, fi ay yaf'alahu, è dâlem kodhu alako pasèra èngghi mukallaf hu dâ' ka èngghi wujubal muayyan, au yaf'ala ghairahu, otabâ kodhu alako pasèra èngghi mukallaf ghairahu dâ' laènna ka'dissa wujubal muayyan alal badali ngal sè ghântè. Tadâ' ghântèyan. Tadâ' pèlèyan laèn. Pa' la wajib sholat, ya wis sholat. Ta' ollè, engko' ta' osa sholat, cokop majâr, tadâ'. Cokop enga', tadâ'. Èkoca' al-wujubul muayyan. Bal, bali al-wajibu alaihi, dâri sè wajib alaihi ngatasè orèng, al-ityanu panèka nekka'aghi bil ma'muri kalabân sè èparènta, bi syartihi kalabân syarat ta' èngghi ma'mur, wa tafsilihi bân parèncana èngghi ma'mur. Napa sè wajib, rukun-rukun, syarat-syarat, bân laèn samacemma. Wa yusamma bân ènyamaè hadza ponapa panèka wujub bil wajibil muayyan kalabân asma al wajibil muayyan, kawâjibhân sè ètantowaghi. Ai teggessa alladzi nyatana kawâjibhân la khiyara sè tadâ' ponapa pèlèyan lahu fihi dâlem èngghi wajib atau alladzi. Wa qad yata'allaqu bân terkadang ahubungan al-wujubu ponapa kawâjibhân bi syai'in kalabân sèttong-sèttong mubhamin sè mubham, sè ta' jelas. Min umurin dâri bânnya'-bânnya' parkara muayyanatin sè ètantowaghi, yakni ta' ètantowaghi. Ka khisalil kaffarati akadhi bânnya'-bânnya' parkarana kaffarah. Fi qaulihi ta'ala, dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Walakin yu'akhidzukum bima aqadtumul aiman. Fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah." Walakin, ayat sè sabellunna ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan bahwasanya, "La yu'akhidzukumullahu ta'ala bil-laghwi fi aimanikum." La yu'akhidzukumullahu bil-laghwi fi aimanikum, walakin yu'akhidzukum bima aqadtumul aiman. Allah ta' anuntut, ta' angisap dâ' ka bâ'ân kabbhi kalabân talocor asompa. Walakin bân tatapèna yu'akhidzukum, angisap, anuntut pasèra Allah kum dâ' dhibi' kabbhi bima kalabân bhârâng aqadtum sè angajhâk sapa bâ'ân kabbhi al-aimana dâ' bânnya'-bânnya' sajjhâ. Asajjhâ asompa'a pas èlanggar. Fakaffaratuhu, maka dâning kaffarat ta' ka'dissa' èngghi hanats anyolajâni sompa. It'amu 10 masakin, panèka aberri' dhâ'ârân 10 orèng, bânnya'-bânnya' orèng mèskèn. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, dâri dheng-seddhengnga dhâ'ârân, dâri dheng-seddhengnga bhârâng tut'imuna sè aberri' dhâ'ârân sabâ' bâ'ân kabbhi ahlikum dâ' bânnya'-bânnya' kalowarghâna dhibi' kabbhi. Dheng-seddheng yakni standar biyasana bâ'ân berri' kakanan ka kalowarghâ ghi' ka'iyâ. Au kiswatuhum, otabâ aberri' angghuyan kabbhi èngghi masakin. Nèka khiyar, au tahrir raqabah, otabâ mamardhika budhâk binè'. Fa innallaha, maka saongghuna Allah Ta'ala, khayyara, panèka aberri' pamèlèyan pasèra Allah, al-hanitha, dâ' orèng sè nyolajâni, fi yaminihi, dâlem sompana èngghi hanits, baina wahidin, è antara sèttong parkara, min hadzihil umuri tsalatsah, dâri panèka nyatana bânnya'-bânnya' parkara sè tello'. Hiya dhinèng ka'dissa', wa hiya dhinèng ka'dissa' al-umuru tsalatsah, al-it'amu panèka aberri' dhâ'ârân, awil kiswatu otabâ aberri' angghuyan, awil itqu otabâ mamardhika. Fa idza fa'ala, maka nalèkana alako pasèra èngghi hanits wahidan dâ' ka sèttong min hadzihil umuri tsalatsah, dâri panèka nyatana bânnya'-bânnya' parkara sè tello', ayyan kana. Panèka è ka'dimma-ka'dimma, ayyan kana, dâ' ka'dimma-ka'dimma kana èpangghi ponapa ka'dissa' èngghi wahid. Sakamma bhâi dâri tello', bari'at maka lebbâr dzimmatuhu ponapa tangghunganna èngghi hanits. Yakni ta' andi' kawâjibhân polè. Wa kharaja bân kalowar hanits min uqdatil kaffarah, dâri kawâjibhânna otabâ tuntutanna kaffarah, allati nyatana kaffarah lazimat sè wâjib kaffarah dâ' ka hanits bil hanatsi kalabân nyolajâni sompa. Mon la ta' andi' kawâjibhân polè. Wa yusamma, bân ènyamaè hadzal wajibu, ponapa nèka ka'dinto kawâjibhân, bil wajibil mukhayyar, kalabân asma al wajibil mukhayyar, kawâjibhân sè ollè mèlè. Ai alladzi, tegghessa wâjib, yukhayyaru, sè èberri' pamèlèyan, fi, dâlem wâjib, al mukallafu, è pasèra orèng mukallaf, baina iddati umurin, è antarana bânnya'-bânnya', bâbitongna bânnya'-bânnya' parkara, ayyiha ata bihi ajza'aha, ayyaha atau ayyuha, dhinèng ka'dimma-ka'dimma èngghi iddati umur, ata panèka nekka'aghi pasèra mukallaf bihi kalabân èngghi ayyiha, ajza'a maka nyokobhi ponapa ayyiha, hu dâ' ka ka'dissa' èngghi mukallaf. Mèlè sè kamma bhâi dâri tello' nèka cokop. Ta' andi' kawâjibhân polè. Tsumma hadzal wajibu yanqasimu ila qismain. Maka karè-karè dhinèng panèka kawâjibhân. Kawâjibhân napa? Kawâjibhân mukhayyar. Yanqasimu panèka kadu'um ponapa hadzal wajib ila qismaini, dâ' ka duwâ' du'uman. Wajib bâdâ duwâ', wajib muayyan bâdâ wajib mukhayyar. Wajib mukhayyar bâdâ bâgiyân duwâ'. Al-qismul awwal, yajuzu ollè al-jam'u ponapa makompol fihi è dâlem èngghi al-qismul awwal bainal umuri antara bânnya'-bânnya' parkara allati khuyyira sè èberri' pamèlèyan al-mukallafu pasèra bânnya'-bânnya' orèng mukallaf fihi è dâlem ka'dissa' umur. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa' yajuzul jam'u ka khisalil kaffarah, akadhiyâ bânnya'-bânnya' parkarana kaffarat. Fa innal wujuba, maka saongghuna ponapa kawâjibhân, ta'allaqa panèka ahubungan ponapa wujub biwahidin kalabân sèttong minha dâri ka'dissa' umur. Illa annahu, angèng saongghuna ponapa kalakowan, yajuzu panèka ollè lil hanitsi èkaandi orèng sè nyolajâni sompa, ay yukhrija dâ' kodhu makalowar pasèra hanits jami'al khisali, dâ' sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' parkara minal kaffarati dâri kaffarah. Wa la yumna'u min dzalika, bân ta' ècegghâ pasèra èngghi hanits min dzalika dâri ka'dissa' èngghi ikhraju jami'il khisal. Bal bâli yutsabu èghânjhâr pasèra èngghi hanits alal jami' ing attas sakabbhiyânna. Nèka èkoca'aghi yajuzul jam'u bainal umuril mukhayyarah. Orèng ka'dinto ollè mapolong è antarana bânnya'-bânnya' parkara sè èpamèlè. Orèng nyolajâni sompa èpakon mèlè sabellum apasa. Apasa tello arè ka'dinto, mon ta' bisa sè tello' nèka. Mon kèng ghi' bisa, ta' ollè apasa. Mukhayyar antara tello' parkara. It'amu asyarati masakin, otabâ kiswatuhum, otabâ tahriru raqabah. Pas engko' enjâ' ta' anu ngala' sèttong ko'. Èkalako kabbhi. Aberri' kakan 10 orèng mèskèn. Marè ka'dinto orèng ka'dinto aberri' angghuyan. Marè ka'dinto mardhika budhâk. Pas apasa saompamana. Jam'u bainal umuri tsalatsa ka'dinto. Nèka ollè bahkan èberri' ghânjhârân. Wal qismu tsani, bân dhinèng du'uman sè nomer duwâ', la yajuzu panèka ta' ollè al-jam'u ponapa makompol fihi è dâlem èngghi al-wujubul mukhayyar baina afradi, è antarana bânnya'-bânnya' tong-persèttongnga wujubul mukhayyar. Mahsuratan kanat afraduhu aw ghairu mahsurah. Mahsuratan panèka karèngkes, kennèng bitong. Kanat bâdâ afraduhu ponapa bânnya'-bânnya' tong-persèttong ka'dinto wujubul mukhayyar, aw ghairu mahsuratin, otabâ panèka ta' èmahsura, ta' èrèngkes, ta' bisa èbitong. Kama idza matal imamul a'zam, akadhi ollèna nalèkana matè pasèra al-imam al-a'zam. Imamul a'zam. Al-imamul a'zam, pemimpin tertinggi neng è sebuah negara. Wa huwa bân dhinèng Imamul A'zam al-Khalifatu panèka khalifah. Wa wajadna jama'atan qad ista'addu lil imamah. Bân amangghi pasèra kita jama'atan dâ' sakompolan orèng, qad ista'addu panèka ongghu-ongghu siap pasèra kabbhi jama'ah lil imamah kaangghuy dhâddhi pamimpin. Al-Imamul A'zam matè, kan kodhu kaulâ bân panjhennengngan wajib nasbul imamah, wajib mendirikan seorang pemimpin. È dâlem kètab ka'dinto èjellassaghi bahwasanya bâdâ syarat-syarat pamimpin. Mampu, andi' keahlian bân lain semacam, di antarana Islam. Bahkan bâdâ sè awajibaghi ka'dinto kadhâddhiyân dâri Quraisy bân semacam. Oke. Ka'dinto bânnya' orèng sè siap dhâddhi pamimpin. Nèka kan mukhayyar, kita nèka èsoro mèlè antara sabâgiyân orèng sè bânnya' ka'dinto. Tapè ta' bisa al-jam'. Wa wujidat bân ètemmo pasèra, ponapa imamah bil khiyari kalabân amèlè fi dâlem ka'dissa' èngghi al-imam. Illa annahu ènggi saghânu kalakowan la yajuzu panèka ta' ollè nasbu ziyadatin alaihi ponapa majâgâ lebbi alaihi ing attasè imam ta' ollè. Bi an yansibul itsnaini kalabân kodhu majâgâ pasèra kabbhi èngghi ra'yat, itsnaini dâ' duwâ' pamimpin, au tsalatsa otabâ tello' pamimpin, ma'an kalabân abhâreng. Kama huwal hal, akadhi ollèna huwa dhinèng ka'dissa'. Kama akadhi bhâreng huwa dhinèng ka'dissa' ma al-halu panèka tèngka fil qismil awwal, è dâlem du'uman sè partama. Pas èpapadâ bân sè partama, langsung mapolonga tello' pamimpin. Padâ bân ollè mèlè, kan hokom asalla nèka mukhayyar, ollè mèlè dâlem mèlè sè kamma bhâi. Tapè ketika ètantowaghi sèttong nèka ta' ollè salaèn. Nèka èkoca'aghi al-wajibul mukhayyaru alladzi la yajuzul jam'u fi, ta' ollè èpapolong. Al-haramul mukhayyar. Wa kama annahu panèka haram mukhayyar. Parkara haram sè ollè mèlè. Wa kama annahu haram ka'dinto parkara wajib kèya, wajib èondhuri padâ tolak. Wa kama annahu bân akadhi ollèna saongghuna ponapa kalakowan yajuzu panèka ollè ijabu wahidin mubhamin, ponapa wajibaghi sèttong mubhamin sè ta' jelas, min umurin mu'ayyanah dâri bânnya'-bânnya' parkara sè ètantowaghi, yajuzu ollè tahrimu wahidin, Anapa angaromaghi sèttong orèng la yu'ayyinuhu sè ta' nantowaghi pasèra orèng hu dâ' ka ka'dissa' èngghi haram min asya'a mu'ayyanatin dâri bânnya'-bânnya' parkara sè ètantowaghi. Nahwa la tatanawal as-samak. Saompamana dhâbu jhâ' ngakan sapa bâ'ân as-samakah dâ' ka jhuko', awil labana otabâ dâ' ka susu, awil bidha otabâ dâ' ka tellor. Fa innahu maka saongghuna ka'dinto dhâbu la yaqtadi panèka noduwaghi ponapa dhâbu tahrima wahidin minha. Dâ' ka ngaramaghi sèttong parkara minha dâri ka'issa' samak laban bân bid. La bi ainihi bhunten kalabân adzat ka'issa' wahid. Lamon bâdâ orèng èsoro ta' ollè bâ'ân ngakan jhuko' otabâ ngakan susu otabâ ngakan tellor. Nèka èkoca' tahrimu wahidin ghaira mu'ayyanah. La yu'ayyinuhu min asya'in mu'ayyanah. Fatabra'u maka lebbâr dzimmatu man kullifa bihadza, ponapa tangghungnga orèng kullifa sè èberri' bebbhân pasèra man bihadza kalabân panèka dhâbu, nèka bânnè iyâ ghi. Ba, bitarki wahidin minha kalabân anèngghâl sèttong parkara minha dâri ka'issa' tsalatsa. Samak laban bân bid. Orèng nèka kan kakè ta' ollè mengkonsumsi jhuko' otabâ susu otabâ otabâ tellor. Ta' ollè. Berarti mon mengkonsumsi nèka ta' èpabhâreng, nèka lebbâr. Tapè bâdâ au bi ma'na waw. Ghi, tor kadhâng orèng ngoca', ta', Madhurâ, salah bahasa sebetulnya. Ta' ollè, dokter biyasana salah bahasa. Ta' ollè, napa larangna, Dok? Ta' ollè tel-ghâtel, ta' ollè akan tellor. Bân seharusnya, bân jhuko', bân nèka, bân nèka, nèka ta' ollè jem'o karena bân. Nèka, au nèka kan takhyir, ollè mèlè. Cuman tor kadhâng ngoca', otabâ anu, otabâ anu. Otabâ nèka sè maksod bân nèka. Ayyan kana hadzal wahid. Panèka ka'dimma kana èbâgi hadzal wahid, ponapa panèka nyatana sè sèttong. Li'annahu karna saongghuna orèng lam yuharram alaihi panèka ta' èharammaghi alaihi ngatasè ponapa ngatasè orèng, wahidan dâ' sèttong mu'ayyanan sè ètantowaghi. Walal jami' bân bhunten sakabbhina. Cuman soro èpamèlè è antarana nèka, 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 misalnya. Wa fi nafsil waqti, bân è dâlem nafsil waqti, teppa'an waktu otabâ dzat waktu nèka lam yubah, ta' èollèyaghi lahu kadhi orèng al-jami'u ponapa sakabbhiyânna. Dhâddhi orèng ka'dinto ta' èlarang kabbhi, jhughân ta' èlarang ètantowaghi tong-sèttongnga, coman ta' ollè papolong kabbhi. La tanawala samak awil laban awil bid. Wa ammal haramul muayyan, pon anapun dhinèng parkara haram sè ètantowaghi, fawadihun, maka jelas. Nèka èkoca' haram mukhayyar. Pon haram muayyan ghi jelas, ka tahrimis sariqah, kadhi ngaramaghi ngèco', wa zina, wa zina, wal kadzib, bân lècèk, wa ghairi dzalika. Nèka muayyan. Anapa ta' andi' pamèlèyan polè? Ghellâ' nèka, kèng ngabâlâ, beliau nèka ta' memberikan contoh napa neng è syariat ka'dinto bâdâ haram muayyan, napa mukhayyar, napa bhunten. Sejauh ini lo' onèng. Coman bisa saja hokom ka'dinto terbentuk gara-gara wakif. Orèng sè awakafaghi kan al-waqfu ala syartil wakif. Wakafan dhiyâ ta' ollè èpapolong antarana arèya, arèya, arèya. Berarti nèka kan haram mukhayyar dhâddhina. Mon ta' èpapolong nèka ta' masalah. Mon ta' èpapolong nèka ta' masalah. Otabâ jhâ' kalakon sala sèttongnga. Nèka kan mukhayyar juga. Lah, nèka bahasa la tatanawal samak, nèka kan parènta dâri sè attasan. Sejauh ini tidak ada. Kaulâ bân panjhennengngan kan è dâlem ahkamul aqli. Ka'dinto bâdâ tello', bâdâ wajib, bâdâ mustahil, bâdâ mungkin. Termasuk minal mumkinat al-haramul mukhayyar. Andaikan neng è syariat ka'dinto ta' mangghi, andaikan, dhâri kaulâ ta' onèng bâdâ napa tadâ' al-haramul mukhayyar sè dhâri syariat, tapè kongang bâdâ hokom ka'dinto dhâddhi haram mukhayyar gara-gara dhâbuna orèng. Contona, canggi' buru wakif. Ketika awakafaghi dâ' ka kajuna, nèka asyarataghi. Karena al-waqfu ala syartil waqif, tergantung syarat waqif. Kaju rèya ta' ollè èpogher bhâreng-bhâreng antarana kaju ranca'na sè ka kanan, sè ka kiri, sè ka bârâ'. Mon ghântong sèttong ollè, maka mukhayyar. Mukhayyar è dâlem larangan. Atau canggi' buru, otabâ bahasana rip-mirip ketika ini. Potong dari kanan, dari kiri, dari bârâ', dari tèmor. Otabâ jhâ' potong dari kiri, otabâ dari bârâ'. Yakni, ta' èollèyaghi èpotong abhâreng secara keseluruhan. Mukhayyar, ngala' dâri bârâ' ta' masalah, korana jhâ' bhâbhâreng sè malarang. Al-hukmul murattab. Hokom sè èsoson, sè tersoson. Murattab. Bâdâ mukhayyar, bâdâ murattab. Kaulâ bân panjhennengngan è dâlem bab farad èkaandi' orèng sè malanggar. Dâlem orèng sè hajji malanggar, ka'dinto kan bâdâ sè murattab, bâdâ mukhayyar. Nèka èkoca' hukmul murattab. Wa qaribun, bân panèka sè semma', min hadzihil mas'alah, dâri panèka nyatana mas'alah, al-hukmul waridu, ponapa hokom sè tekka, ala tartibi, ka tartib. Bi ayyata'allaqa, kalabân kodhu ahubungan ponapa hokom, bi amraini, kalabân duwâ' parkara, ala sabilit tartibi, ing attas jhâlân tartib, susun. Bi ayyata'allaqa, kalabân kodhu ahubungan, kalabân ponapa hokom, bi wahidin, kalabân sèttong, minhuma, dâri kaduwâna èngghi amrain, wa bil akhari, bân kalabân sè laèn. Illa annahu, angèng sampon ponapa kalakowan, masyrutun, panèka èsyarataghi, bi fuqdanil awwali, kalabân tadâ'ân sè partama. Wa dzalika, wa dzalika sè hukmu murattab atau hukmu at-tartib fil hukmi ka kaffaratil mujami', akadhi kaffarata orèng sè ajima' fi nahari Ramadan, è dâlem sèyangnga bulân Ramadan. Fa innahu, maka saongghuna kalakowan, yajibu, panèka wajib, alaihi, ing attasè mujami', orèng sè ajima', i'taqu raqabah, ponapa mamardhika budak. Fa in ajaza, maka lamun apes pasèra ka'dissa' èngghi mujami', fa siyamu syahrain, ay fa alaihi, fa yajibu alaihi siyamu syahrain. Maka apasa 2 bulân ros-terrosan. Fa in ajaza, maka lamun apes pasèra èngghi mujami', fa it'amu sittina miskinan, maka ponapa, ay fa yajibu alaihi it'amu sittina miskinan, maka aberri' dhâ'âr 60 ara'-ara' orèng mèskèn. Nèka èkoca' al-hukmul murattab, bâdâ al-hukmul muayyan fil wujub bân haram, bâdâ mukhayyar, bâdâ murattab. Seharusnya langsung tello'. Wa Wa hadzal hukmu, bân dhinèng panèka nyatana hokom, hokom murattab, yanqasimu panèka kathu'um, ponapa ghi hadzal hukm, ila tsalatsati aqsamin, dâ' ka tello' bânnya'-bânnya' thu'uman. Al-qismul awwal, yahrumu panèka haram al-jam'u, panèka makompol fi dâlem èngghi al-hukmul murattab baina afradihi, è dâlem bânnya'-bânnya' tong persèttongnga èngghi murattab, al-murattab sè èsusun. Ka aklil mudzakka wal maitah. Akadhiyâ angakan hèwan sè èsambelli wal maitah bân bhâthang. Fa innahu, maka sangghuna kalakowan, la yajuzu panèka ta' ollè aklul maitah ponapa adhâ'âr bhâthang illa ba'da faqdil mudzakka, angèng samarèna tadâ'ân sè èsambelli fi halatid darurah, dâlem tèngka darurah. Wa la yajuzu bân ta' ollè al-jam'u ponapa makolong bainahuma è antarana kaduwâna ka'dissa mudzakka wal maitah bihalin kalabân sèttong tèngka. Tèngka sè ka'dimma'a bhâi. Boh. Teppa' sapa jiyâ? Ha? Sabâ' dâ' pabâli, pabâli, bâgi, bâgi. Nèka murattab. Orèng ka'dinto mon ta' nemmo hèwan sè halal, darurah, mon ta' ngakan matè, makè bhâthang ollè kakan. Coma ka'dinto bhender murattab, mon ta' ollè nèka, bhuru ollè nèka. Murattab. Nèka ta' ollè al-jam'u bainahuma, mon kèng nemmo nèka berarti ta' ollè. Bâdâ nèka yahrumul jam'u, haram èpapolong. Al-qismu tsani, yubahu, èollèyaghi al-jam'u ponapa mapolong, fihi, è dâlem ka'dissa èngghi al-hukmul murattab baina afradi, antara bânnya'-bânnya' tong persèttongnga èngghi hukum murattab, al-murattab sè èsusun. Kal wudu'i, akadhiyâ wudu, wat tayammumi, bân tayammum, fa innahu, maka saongghuna kalakowan la yajuzu panèka ta' ollè al-udulu, ponapa pinda, ila tayammumi, dâ' tayammum, illa ba'dal ajzi, angèng samarèna apes, anil wudu, dâri wudu, hissan, kalabân secara pangarasa, yakni anggota bhâdhân ta' bisa, au syar'an, otabâ secara èhokomi secara syara' nèka ta' bisa. Illa annahu, angèng saongghuna kalakowan qad yubahu panèka tor kadhâng èollèyaghi al-jam'u ponapa mapolong bainahuma è antarana kaduwâna ka'dissa èngghi tayammum bân wudu. Kan tayammum akadhi kodhu tayammum bhâsa orèng li khaufi bad'il bur'i, karna tako'on lambât tabârâs minal wudu'i, dâri awudu. Tsumma tawadda'a, maka karè-karè wudu padâ orèng mutahammilan karna anangghung li masyaqqati bad'il bur'i, ka'dinto masyaqqatta lambât tabârâs. In batala, bâs sanajjhân bhâtal, bi wudu'ihi, kalabân wuduna orèng, tayammumuhu, ponapa tayammumma orèng, lintifa'i faidati, karna tadâ' faidana otabâ tadâ'â faidana ka'dissa èngghi tayammum. Sèttong sa'at orèng sakè'. Mon ngangghuy aèng rèng ko' ta' dhuli bârâs, rè. Ollè, ollè, ta' dhuli bârâs masalah. Akhèrra tayammum. Panabi tayammum. Tor ka engko' awudu'a. Engko' awudu'a sè karo ta' kèra anu, kèng karo abit sè bârâs ta' jân sara. Yakni tahammala. Marè tahammala, ollè, ollè nèka awudu. Jhâ' sangèng awudu nèka ollè, tahammal. Coma tayammum nèka dhâddhi bhâtal. Coma al-jam'u baina al-murattab, ghi' bhuru ka'dinto ollè. Yakni lo' èharamaghi, mon sè adâ' nèka haram, ta' ollè. Sè nomer tello', justru yusannu, èsonnataghi al-jam'u ponapa mapolong fihi, è dâlem al-hukmul murattab baina afradihi, antara bânnya'-bânnya' tong persèttongnga hukmul murattab, al-murattab sè èsusunaghi, èrontotaghi. Ka kaffaratil mujami'i, akadhiyâ kaffaratta orèng sè ajima' fi nahari Ramadan, è sèyangnga bulân Ramadan, fa innahu, maka saongghuna kalakowan yustahabbu panèka èanjurraghi, èsonnataghi lahu è ka'dinto mujami' al-ityanu ponapa anekka'aghi bil umuri tsalatsa kalabân bânnya'-bânnya' parkara sè tello'. Yakni parkara sè tello' dâri orèng ka'dinto itqu raqabah, mamardhika budak, kemudian orèng ka'dinto apasa 2 bulân pas terrosan, kemudian aberri' dhâ'ârân dâ' sèttong orèng mèskèn. Sonnat ka'dinto èkalako kabbhi. Wa yutsabu bân èghânjhâr pasèra orèng alaiha ing attasè umuri tsalatsa jami'an kalabân sakabbhiyânna. Untuk jelas, kaulâ bân panjhennengngan onèng al-wujub, baik, yakni al-wujub nèka lebih pada thalab, tuntutan sè wajib èkalako. Baik tuntutan ka'dinto èsoro parènta, yakni koca' wajib, otabâ èsoro larang, yakni haram. Maka ka'dinto bâdâ hukum muayyan, bâdâ hukum mukhayyar. Hukum mukhayyar bân muayyan nèka iradatul itlaqul kulli yuradu bihil Bânnè makruh mukhayyar. Bânnè makruh, ada makruh mukhayyar, ada sunnat mukhayyar. Mungkin bâdâ sunnat mukhayyar. Ala kulli hal, beliau adhâbu ghânèka itlaqul kulli yuradu bihil ba'd, atau iradatul ba'di, atau iradatul juz'i.